Pamiarsa, usaha mikro kecil dan menengah, UMKM, kadadosang penyokong ekonomi ring tengahing pandemi. UMKM puniki kaaptiang sida nincap kantos nuju go digital antuk masaing ring global. Ketiga, biomasanya dari apa? Kawéntenan usaha mikro kecil dan menengah, UMKM, ring Indonesia sampun mabukti sida nyokong kawéntenan perekonomian pancanegara rikalaning pandemi. Inggihan saking UMKM sektor pangan, kesehatan kantos fashion, makudang-kudang program kalaksanayang olih pemerintah sajeroning nyokong panglimbakan UMKM, mangdané UMKM inucap sida nincap kelas. Indik panglimbakan teknologi informasi sané digelis pisan, majanten nyokong UMKM mangdané sida anut ring kahanan pasar global, nglintangin platform digital. Platform-platform digital puniki kajantenang wantu pisan para angga UMKM ring masan pandemi. Akéh UMKM sané nglimbak malarapan digitalisasi. Parindikan inucap kabaosang olih Kepala Badan Pemberdayaan Ekonomi Kerakyatan Kamar Dagang dan Industri Kadin, Bambang Brojonegoro, rikalaning ngrauhin acara Rembug UMKM Bali Utara sané kalaksanayang ring Rumah Proses Kirana, Désa Tembok, Kecamatan Tejakula, Buléléng. Lianan punika, Bambang medarang rauh mangkin Kadin sampun madué anceng anggén nincapang kawéntenan UMKM sané ngawigunayang platform digital. Saking 15 yuta UMKM sané sampun go digital, dados 30 yuta UMKM sané sampun go digital. Untuk bangkit dari pandemi, ya, salah satu kuncinya adalah dengan mendekatkan UMKM dengan teknologi digital, ya. Karena dari suatu survei terlihat UMKM yang sudah terbiasa melakukan kegiatan digital itu yang bisa bertahan selama masa pandemi. Yang tidak terkoneksi dengan digital itu banyak yang berhenti usahanya. Nah, kita ingin lebih banyak UMKM di Indonesia terekspos secara digital dan akhirnya nanti baik dari sisi produksi sampai kepada penjualan distribusi, mereka tidak harus khawatir kalau ada kejadian seperti pandemi yang membatasi pergerakan atau mobilitas. Ring kawéntenan anceng puniki, pangurus Kadin ring daérah mangdané nglaksanayang identifikasi produk-produk unggulan sané kaasilang UMKM. Komang Yuda, Bali TV.